Hasta, kamu kenapa? Aku nggak enak badan. Ke UKS ya Hasta, nanti aku temenin. Nggak usah. Astagfirullahaladzim. Ih, itu berdarah loh. Iya, ayo kita ke UKS saja. Si Aksa kenapa ya? Iya, ayo coba kita cari internet. Iya, coba cari. Apa sih yang dimaksud dengan virus influenza? Virus influenza atau flu adalah infeksi virus yang menyerang saluran pernapasan, seperti hidung, tenggorokan, dan paru-paru. Penyakit ini juga disebabkan oleh virus influenza yang menyebar melalui udara, cairan tubuh, atau kontak dengan permukaan terkontaminasi. Adapun gejala-gejala influenza yaitu ada demam, ada batuk, ada sakit tenggorokan, ada mual, ada sakit badan. Yang pertama-tama, batuk berdarah itu dapat disebabkan oleh virus influenza. Maka dari itu, saya akan menyebutkan beberapa faktor penyebab kita dapat terjangkit dengan mudah oleh virus influenza. Yang pertama ialah perubahan cuaca. Yang kedua, memiliki sistem imun yang cukup lemah. Ketiga, hamil atau baru melahirkan. Yang keempat, bekerja atau tinggal di fasilitas umum. Dan yang kelima, kekurangannya vitamin D. Cara pencegahan yang bisa dilakukan sebelum kita terjangkit oleh influenza adalah yang pertama, melakukan vaksinasi per tahun. Yang kedua adalah menjaga kesehatan tubuh. Yang ketiga adalah menjaga pola makan. Yang keempat adalah menghindari kontak langsung dengan orang yang terjangkit. Langkah-langkah untuk mencegah influenza yang pertama adalah istirahat yang cukup, mengkonsumsi makanan yang bergizi dan sehat, mengkonsumsi obat flu dan vitamin, tidur dengan kepala ditinggikan, dan berkumur-kumur dengan air garam.